إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape e benediksion lor so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ainsi ki lor so fami e lor so bann konpagnon. Tou eloz pou Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki finn donn nou enn mod de vi ki apel al-Islam. إن الدين عند الله الإسلام, sertennman, mod de vi kot Allah subhanahu wa ta'ala, se al-Islam, ki nou tradwir par lasoumision. Ansam avek sa, touzour Allah subhanahu wa ta'ala fer kone, ومن يبتغ غير الإسلام دينا, selwi ki swazir ot ke Lislam, enn lot mod de vi, فلن يقبل منه, Allah subhanahu wa ta'ala zame pou aksepte li. An pasan, toultan nou dir li, nou pou res dir li, gramatin ziska tanto, nou bizin res fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki'nn fer nou pran nesans dan sa din la. Lefe ki enn din, enn mod de vi, enn sistem de vi, a sak fwa Allah subhanahu wa ta'ala met laresponsabilite lor enn group dimoun pou li zere dan sa plas kot bann dimoun pe viv la. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li'nn vini, letan finn swazir li kom profet a laz de 40 an, ziska ki li'nn kit dounia a laz de 63 an, pandan 23 an, ki li'nn fer? Ki li'nn ansegn nou? Sa aksion ki li'nn fer la, kouma apel sa? Li'nn montre dimoun enn direksion. Li'nn diriz dimoun, bann ki'nn aksepte so mesaz, li'nn diriz zot dan zot ladorasion anver Allah subhanahu wa ta'ala. Li'nn diriz dimoun, li'nn gid dimoun dan so relasion ant insan parey kouma li. So relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala, so relasion avek dimoun. Ladan li ikonpri, kan nou dir relasion avek Allah, tou seki ena tre avek lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, afin ki nou realiz sa kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون, nou pa finn kre djinn avek dimoun exsepte pou zot fer mwa ibadat. Pou realiz sa, lerla Rasoulullah, Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir enn profet. dan lapersonn de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kom dernie profet, pou gid nou, pou explik nou, pou montre nou koumanier pou realiz sa lobzektif fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Lerla mem nou gagn bann pilie: swalat, roza, zakat, hajj. Pa zis sa tousel. Parski lemo ibada ki nou tradir par adorasion, se li konpri ladan tou kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala inn dir nou fer. E tou bann interdi ki li'nn dir nou res lwin avek. Kan nou realiz sa, kan nou fer sa ki li'nn dir nou, kan nou kit kiksoz ki li'nn defann nou, nou dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Nou dan servitid Allah subhanahu wa ta'ala. Lerla ki nou vinn enn abd pou Allah subhanahu wa ta'ala. Me pa zis avek sa, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn vini, li'nn vini, li'nn osi diriz dimoun, gid dimoun dan so relasion avek bann dimoun kouma li, premie parmi bann relasion pros. So mama, so papa, so zanfan, so frer, so ser, so mamou, so tiatia, so kala, so kalou, et cetera. Plis bann ki pena okenn relasion familial avek li. Li enn imin. So vwazin, et cetera. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn vini, li'nn ansegn dimoun dan sa din la, sa din ki apel Islam la, ki rekonet kot Allah subhanahu wa ta'ala. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn vini, al inn fer li montre nou sa kiksoz la koumsa, li ansegn dimoun koumanier pou form enn fami. Li ansegn enn dimoun, li ena bann dezir. Kouma li pou akonplir so dezir dan halal. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala oule li ete. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn vini, li'nn ansegn nou sa bann kiksoz la. Li pa dir, "Man raghiba an sunnati falaysa minni." Celui qui déteste mon sunna, parmi so sunna, se, kouma li dir, li enn profet, me li dir, li marye, li marye, li ena madam. Kisannla inn ansegn nou sa? Dan sa din la, li ansegn nou sa. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn vini, li'nn ansegn nou koumanier pou travay, pou gagn enn rizk halal. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pa'nn koze dan bann hadis, bazan lor bann ayat Quran ki li finn resevwar, ki tel aksion, tel travay napa bon, tou kiksoz ki ena tre a labwason alkolik, enn mizilman pa gagn drwa travay ladan. Li'nn ansegn nou e li dir, li meyer ki enn insan, enn kikenn, li al koup dibwa, li fer li vinn enn pake, li met li lor so latet, li vann li avek dimoun, li gagn kas pou so bann bezwin, ki si li pa fer sa, li bizin dimann dimoun, dimoun kapav donn li, kouma zot kapav refiz li. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou tou sa bann kiksoz la dan sa din la. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li rant dan Madina, fek kit Makka, fer hijra, li rant dan Madina. Avan ki li pou al konstrir masjid la, avan ki pou gagn terin pou konstrir Masjid Nabawi la, ki kiksoz ki li'nn kre parmi bann ki otour li? Al-ukhuwa, lafraternite. E pli devan, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so travay finn vinn fasil. Seki li'nn dir bann la, zot inn aksepte. Zot ti aswafe de so konsey. Li'nn fer zot vinn frer. A tel pwin ki nou rans tann li, enn kikenn dir koumsa, "Mo ena de madam, mwa enn Ansar, mwa, twa to enn Muhajir, to sort depi Makka, to'nn vini, to'nn kit tou laba, to pena nanye twa." Parski bann ki ti fer hijra, ena enn listwar deryer la, inn kit tou sa ki apel tou. Zot vinn zis avek zot lekor. Ena madam tou li'nn bizin kit laba, pa'nn kapav amene. Ansar la dir li, "Mo ena de madam. To swazire lekel to le, mo donn li talak." Li'nn fini aksepte sa prinsip ukhuwa, lafraternite la. E ziska ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn kit dunya, zot inn viv kom frer. Zot inn viv kom frer. Sa ayat Quran kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Innamal mu'minuna ikhwa." Sertennman, bann mizilman, zot pa nanye exsepte bann frer. "Fa aslihu bayna akhawaykum." Bann la inn realiz sa kiksoz la. Me sa ki nou pe koze la, la, se ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn fer la, la, li'nn zer enn pei. E li pa'nn zer enn pei zis dan fason, on va dire, pou gete ki bann dimoun ena manze, bwar, samem tou, non. Ladan, premie kiksoz, li montre zot ki apel ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Se enn pwin de depar. Dan Quran, Allah subhanahu wa ta'ala koz konsernan soura Yusuf, konsernan leprofet Yusuf. Li rakont nou listwar Yusuf alayhi salam. E letan li rakont sa listwar la, li dir avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas." Allah subhanahu wa ta'ala ki pe dir sa la. Pa enn insan ki pe vinn dir sa la. Pa enn kikenn ki'nn ekrir, li'nn al, on va dire, li'nn al fer resers lor bann dimoun ki'nn diriz, ki finn ena sertin rol dan lemond, li al ekrir enn liv, li pou vinn dir 100 dimoun ki pli inflian dan lemond, premie li met Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Pa enn insan ki pe dir sa la, sa ki nou pe dir la, la. Rabbul Alamin, Allah subhanahu wa ta'ala limem, limem ki finn anvoy bann profet, limem ki'nn desann Quran, limem ki rakont nou bann kiksoz inportan ki inportan pou nou dan Quran, li dir a Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas." Nou pou rakont twa ahsanal qasas. Parmi bann zistwar, boukou zistwar Allah subhanahu wa ta'ala inn rakonte dan Quran. Me li dir li la, "Nahnu naqussu alayka ahsanal qasas." Pli zoli zistwar. Ki zistwar? Zistwar Yusuf. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ard." Se ainsi ki nou finn etablir Yusuf lor later. "Yatabawwa'u minha haythu yasha." Kot li le, li ale lor sa dunya la. Kone ki, letan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir sa konsernan Yusuf la, ou kone ki'nn ariv Yusuf la? Yusuf finn vinn responsab lor lakes Leta. Kan li'nn dir lerwa koumsa, "Ij'alni ala khaza'inil ard", met mwa lor trezorye later, savedir, met mwa lor sa Baytoul Mal la. "Inni hafizun alim." Get ki li dir li, "Inni hafizun alim." Mwa enn hafiz, mo pou protez sa lakes la. Sa trezor la, mo pou protez li. "Inni hafizun alim." Mo ena lakonesans ki bizin pou zer finans. Se kwa sa? Zerans. Samem ki nou dir lapolitik. Kouma li'nn gagn sa? Kisannla ki'nn donn li sa? Wa kadhalika, lakoz samem Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa kadhalika makkanna li Yusufa fil ard." Apre li dir, "Nusibu bi rahmatika, nusibu bi rahmatina man nasha." Nou fer nou rahmat atenn a selwi ki nou le. Se enn rahmat de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala a Yusuf sa, ki li gagn enn pos parey. Kan Allah dir, "La yudi'u ajral muhsinin", parski Allah subhanahu wa ta'ala rekonpans de bann ki azir bien lor later, Allah napa fer li perdi, Allah subhanahu wa ta'ala akord zot. Ki nou pe aprann, ki nou pe trouve? Samem ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn ansegne la, finn ansegne la. Yusuf finn ariv sa leta la parski li ti enn kikenn ki ti konn Allah subhanahu wa ta'ala. Li ti enn kikenn ki ti ena taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Li'nn rod enn responsabilite kot li dir, "Inni hafizun alim", mo pou protez li. trankil, rises la pou res anplas, nou pou zer li kouma bizin, nou pa pou kokin. Hafidhoun, parski Youssouf, se pa enn kikenn ki ordiner ki pe koze la. Letan li pe dir sa lerwa la sa, lerwa la inn fini gagn Youssouf so referans la. Letan nou lir Koran, nou trouve Youssouf ti fer enn rev. Lerwa ti fer enn rev. Enn rev ki personn pa pe kapav interpret sa pou li. Youssouf dan prizon, li'nn deza interpret rev de dimoun dan prizon. Enn ladan mazinn Youssouf, li dir, "Mo pou amenn kikenn ki pou, mo pou al sers interpretasion sa rev la." Letan li vinn zwenn Youssouf, li dir Youssouf rev la, Youssouf interpret sa pou li, dimoun la vinn kot lerwa, dir sa, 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 sa vedir sa. Lerwa inn fini kone Youssouf ki kalite dimoun ete la, li'nn met donn li sa pozision la. Kisannla ki'nn kre sa sitiasion la? Allah subhanahu wa ta'ala. Kone kifer? Allah subhanahu wa ta'ala dan Koran limem li dir nou, "Qul", dir, "Qul Allahumma malikal mulk." Dir, "O Allah, se twa met, se twa ki posed larwayote, malikal mulk. Tou seki existe azordi, se twa ki so met." An dot mo, lotorite, lotorite siprem. "Tu'til mulka man tasha." To donn sa mulk la a selwi ki to oule. Se Allah subhanahu wa ta'ala ki donn lotorite. Ena ki ti apros Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dir li, "O mesaze d'Allah, fer mwa vinn gouverner lor tel group dimoun dan tel plas." Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Nou pa donn lotorite", se enn plas dotorite sa, enn gouverner. "Nou pa donn lotorite a selwi ki dimann li." Parski selwi ki dimande, fer atansion, li kapav pa gagn led Allah subhanahu wa ta'ala. Me selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala pou donn li, sannla la li pou gagn ed Allah subhanahu wa ta'ala. Apre depar Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Lislam bizin kontign viv e li pa pou kapav. Lislam bizin kontign pratike, li bizin kontign aparet, e li pa pou kapav aparet san enn lider. Deza kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn mor, enn group dimoun fini dir, "Nou pa pou pey zakat. Nou ti pe donn zakat a Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li'nn mor, savedir nou aret donn zakat." Nou rod montre ki de sa moman la, ena dimoun ti koumans trouv zot lib pou fer saki zot oule. Si kiksoz la ti res koumsa mem, nou pa kone ki sitiasion ti pou ete azordi. Me Allah subhanahu wa ta'ala finn oule li otreman. Finn oule li kouma bizin ete. A se moman ki finn swazir Abu Bakr. Abe swazir Abu Bakr la, kouma finn swazir sa? Eski Abu Bakr finn diboute, li'nn dir zot tou, "Hey, swazir mwa kom zot sef"? Zame letan nou lir listwar. Eski Omar finn dibout, inn dir, "Swazir mwa kom zot sef"? Malgre ti ena enn diskision, ti ena enn diskision, kisannla ki pou, savedir bannla pe fini reflesi la. Letan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti la, ti ena enn latet, ti ena enn lider, ti ena enn sef. Li ti pe diriz sa bann dimoun la, sa kominote la. Apre so depar, si personn pa diboute kontign travay la, sakenn pou vinn avek enn interpretasion, avek enn lislam. Sakenn pou vinn rod so bout. Sakenn pou vinn dir, "Lislam dir sa, bizin fer koumsa, nou ena drwa pa fer sa." De le depar Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn mor la, pa ankor anter li, bizin swazir enn sef. Finn ena enn diskision, lot dir intel, intel, intel. Finalman, Abu Bakr dir, "Nou swazir, nou tou fer bayat dan lame Omar radiallahu anhu. Nou swazir Omar kom kalif." Kisannla inn dir sa la? Pe koz konsernan premie sikseser di profet la. Abu Bakr dir Omar. Toutswit, Omar dir non, li fer bay'at lor lame Abu Bakr, li swazir Abu Bakr kom kalif, e tou mizilman finn swiv apre, avek enn de eksepsion, kouma nou dir, larealite, ena ki pa ti fer bay'a, ena ki pa'nn fer. Me lamazorite inn fer bay'a, finn swazir enn sef, parski Lislam san enn latet. Nou trouv li azordi, nou trouv li kom enn minorite dan enn pei non-mizilman. Ki nou sitiasion? Selwi ki anvi fer swalat, li fer. Selwi ki anvi donn zakat, li done. Selwi ki anvi, ou a dire, ena enn ideolozi, li lib. Parski ki fer, nou pena enn sef, nou pena enn lider rekoni. E sitiasion la, li partou, pa zis dan Moris sa, partou li koumsa la. Lerla mem ou trouv selwi ki, ou a dire, dan enn plas kot din finn desann, wahi finn desann, Koran finn desann, azordi ki li pe fer? Olie li donn lexanp, bon lexanp, li pe donn move lexanp azordi. Li pe selebre Halloween azordi. Sakenn parmi nou kone ki pei nou pe koze. Li santi li lib. Kot li ete, li dan enn pei kot Koran finn desann, wahi finn desann. Pena personn pou kapav vinn lev kont li. Kouma inn swazir Abu Bakr, Abu Bakr leve. Apre refi, li pa ti oule. Apre ou vinn koz demokrasi. Nou bizin aprann avek Lislam, parski Lislam sort kot Allah subhanahu wa ta'ala. Bann kouma Abu Bakr, Omar, Othman, Ali, zot pa'nn vinn denigre zot frer pou gagn pouvwar. Zot pa'nn vinn denigre bann dimoun ki yer ti zot pros, ti zot kamarad. Azordi inn vinn lennmi pou gagn pouvwar. Si nou pou lir listwar, bann frer, vremem, ena enn koze ki dir, kisannla ti bizin siksed Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, Abu Bakr oubien Ali? Ena ki ti panse Ali merite, pli merite. Me selman sa Ali radiallahu anh, sa mem Ali, li'nn aksepte khilafat Abu Bakr. Li ti enn konseye pou Abu Bakr. Allah kone kisannla merite, pa merite. Me Ali pa'nn fer dezord. Ali pa'nn kit, pa'nn vinn enn disidan, kouma bann Shia fer azordi. Samem kiksoz ki zot koz konsernan diverzans ant Omar radiallahu anh avek Ali, touzour konsernan khilafa. Apre Abu Bakr, sete Ali ankor ki ti bizin vini, se Omar ki'nn vini. Zot denigre Omar. Abe samem Ali radiallahu anh, ki pa'nn vinn deziem kalif, li'nn vinn katriem kalif. La, si kan li'nn vinn katriem kalif, ena diverzans, ena enn problem ant li avek Muawiya. La, si li pa gagn trankilite dan sa khilafat la. Me samem Ali, li'nn marye so tifi a Abu Bakr, a Omar radiallahu anh. Omar finn demann li so tifi an maryaz. Li'nn donn li. La bann Shia pou dir nou, non, sa bann kiksoz ki invante. Zot pa pou dakor ar sa la. Bann ki ti alatet sa ummat la sa. Bann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot lotorite. Inshallah, dan deziem khoutba, nou pou mansionn, par exanp, enn sef. Ki kalite sef ti ete? Eski enn sef kot li'nn ranpli so pos? Selman kan nou pe koz khilafat la, nou pe koz sirtou sa kat, bann kat kalif ar-Rashidin bien gide. Parski ena bann kalif ki'nn vinn apre, zot sanz kiksoz la, zot. Zot pa'nn fer kouma sa kat premie kalif la finn fer. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Kifer nou pe koz sa kiksoz la azordi la? Parski nou dan enn peryod elektoral. Demin, lot semenn, nou pou bizin al fer nou devwar sivik. Sakenn lib, vote, pa vote, sakenn lib. Kisannla li pou al vote, sakenn lib. Me la, se enn lokazion pou montre valer bann ki ti ena sa kalima la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dan zot, e zot ti ena lotorite, enn lotorite ki zot resevwar de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Azordi, bann ki pe rod lotorite pe vinn mandie avek nou, avek mwa, avek ou. Dan sink banane, enn sel zour pou trouv zot divan ou laport, ninport kisannla. Tou selwi ki'nn angaz li dan sa politik la, tou selwi ki'nn prezant li kom kandida pou et eli dan sa eleksion la. Apre sink banane, li'nn bizin ou zis pou enn zour. Apre sink banane, li napa konn ou. Government is government. Inn met nou la pou gouverne, nou gouverne. Pa zis pou sa dimoun la, hein. Tou koumsa. Montre mwa ki lane apre enn eleksion ou dipin finn bese. Nou pe kontign viv la, nou dipin li bese, pri dipin li bese oubien li ogmante malgre tou gouvernman ki'nn vini. Pri tiket bis ki nou peye toule lane, li bese, li ogmante, li ogmante. Ou saler, pou gagn ou saler, konbien banane ou bizin atann, ki kantite lager ou bizin lager, ki kantite poursantaz ou bizin pouse pou gagne. E kan ou gagn li, ki kantite ou gagne. Bann ki ou'nn avoy lao, san ou permision, zot swazir zot saler. Bann ki'nn vinn mandie lotorite avek nou. Omar radiallahu anhu, selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn lotorite. Aswar kot li ete? Pa pe fer makarena li. Li pa pe fer tel zafer li. Omar radiallahu anhu pe marse. Li pe mars dan landrwa, kifer li pe marse, li pe get sitiasion bann dimoun ki sou so responsabilite. Parski li kone demin, li gagn traka, mem si enn kabri pa'nn gagn kiksoz pou li manze, li pou al responsab demin kot Allah subhanahu wa ta'ala. Omar pe marse, pe get sitiasion dimoun. Existe sa bann ki ou donn lotorite azordi? Abe ki'nn pous Omar pou fer sa? Sa lotorite la, Allah subhanahu wa ta'ala ki finn donn li. Parey kouma Youssouf alayhis salam, ti ena sa kiksoz ki apel rekonet Allah subhanahu wa ta'ala. Kan li'nn rekonet Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn konn Allah, li'nn donn Allah so drwa, sertennman li pou donn insan so drwa. Li pa pou pran drwa insan. Nou get valer Lislam, sa din ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou. Nou koz politik, politik. Lislam permet politik. Wi, nou koz politik dan nou kontex, pa dan sa kontex la ki nou bizin get li. Pa apel politik sa. Tou seki pe vinn dimann nou, zot pe vinn dimann nou, nou vot pou zot zwir demin, pou zot asize, manze, bwar toutlong zot lavi. Zot fer de manda, zot kontign gagn pansion. Ou ti ena drwa koze lor la, ou? Nou ena drwa dir kiksoz lor la, nou? Ki politik? Politik Lislam ki'nn ansegn politik. Politik Allah subhanahu wa ta'ala ki finn ansegn nou kouma pou fer politik. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki'nn vini, inn ansegn nou kouma fer politik. Ou trouv sa ekitab? Omar radiallahu anhu mont lor mimbar. Li pe fer khoutba. Enn kikenn leve, dir, "Mo pa pou ekout twa osi lontan ki to pa donn mwa enn explikasion." Dir li ki'nn arive. Li dir, "Nou tou inn gagn enn pies latwal. Sitan li tigit, nou pa kapav, on dirait, koud enn linz avek sa." E Omar ti ot li. "Twa, to'nn gagn enn pies, kouma to'nn resi koud linz pou to mete, alor ki latwal la manke?" Kisannla li pe kestione la? Nou pou kapav kestionn nou bann sef deta? Li pourswiv nou. Li deza enn avoka. Li pourswiv, nou bizin ferm nou labous parski li enn onet li. Kifer li onet? Parski li kokin dan fason onet. Li kokin dan fason onet. Omar radiallahu anhu dir, "Mo garson prezan dan sa lasanble la, la?" Wi. Explik li tomem. Mo'nn donn li mo pies latwal, mo'nn donn li mo par. Li asize, dir, "Mo pou ekout twa aster." Zot pa'nn rod Abu Bakr letan swazir li kalif. Landime ki li pe fer? Li pe pran so sak, li al travay, li ti enn komersan li. Li pe al travay li. Omar dir, "Kot to pe ale?" "Mo bizin travay, manze, bwar." Lerla li dir, "Nou asize. Nou pou swazir enn som larzan pou donn twa, parski to bizin okip lafer de lakominote mintnan." Me li al travay, li. Azordi, bann ki pe vinn dimann lotorite, pou ki fer? Pou ranpli zot, zot konn ou? Zot konn dimoun mizer? Manz to biskwi, bwar to dilo ziska siklonn fini. Pa sa mem ki nou tande? Nou pa pe fer propagann tel parti kont tel parti, tou parey nou pe dir. Nou'nn soutenir intel, mizilman inn soutenir intel. Letan intel ti vinn lor pouvwar, ki li'nn fer? Li pa'nn prezant lakominote la kom, mo dire, bann teroris? Pa bann ki nou ti soutenir avan? An dot mo, pena personn, pena personn ki pou nou, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Lan tarda ankal yahuda wa lan nasara." Pena ni Zwif ni Kretien ki pou satisfe avek nou, osi lontan ki nou pa swiv zot sistem. Vinn voler kouma zot, lerla nou vinn enn bon mizilman. Osi lontan ki nou dir lotorite apartenir a Allah subhanahu wa ta'ala, la nou bann dimoun ki pa normal sa. Me sel traka ki nou bizin gagne nou, pa gagn traka eleksion. Eleksion vini, eleksion ale, ninport kisannla ki pou gouvern nou, nou sitiasion pou res parey. Parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn fer nou kone, si ena kikenn ki pou aport dibien pou nou, se zis Allah subhanahu wa ta'ala ki pou aport dibien pou nou. Kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, mem si larme djinn avek larme insan, pe koz larme djinn avek larme insan, zwenn ansam pou profit twa, pou akord twa enn dibien, zot pa pou reisi exsepte si Allah subhanahu wa ta'ala finn oule kiksoz la ariv twa. E mem si larme djinn avek larme insan zwenn ansam pou fer twa enn ditor, zot pa pou reisi exsepte si Allah subhanahu wa ta'ala oule. Ki to pe kontan? Gagn enn konze piblik pou soz ankor? Pou Bakrid? Oubien to pe per ki, ou a dire, kourbani pa kapav fer divan laport, pa pou gagn drwa fer dan lakaz, sa to pe gagn per? Abe to pa pe gagn per konsernan swalat ki to pe manke? Nou pou gagn lotorite ki nou merite. Si nou vinn sinser anver Allah subhanahu wa ta'ala, nou vinn bann ki ena taqwa, Allah subhanahu wa ta'ala pou met bann ki ena taqwa, mem bann ki ena so lafreyer, mem li pa enn mizilman, pou diriz nou. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li anvway premie dimoun pou fer hijra. Kot sa li'nn anvway zot? Dan pei islamik? Pa ti ena pei islamik sa lepok la. Apar ki dan Makka, Lislam inn forme la. Kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti anvway zot? Ti anvway zot Letiopi. Kifer? Ti ena enn sef mizilman laba? Non, li dir zot, al laba, ena enn sef, li enn kretien, selman li zis, li adil. Ale, li pou akord zot sekirite. Bannla inn ale, inn gagn sekirite. Ki premie pei inn fer hijra? Enn pei non mizilman. Nou pou gagn dirizan ki nou merite. Si nou montre nou obeisan anver Allah subhanahu wa ta'ala, res dan seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou. Aret gagn traka dime ki pou arive, ki pa pou arive. Gagn traka nou aksion, parski se nou aksion ki pou prezant devan Allah subhanahu wa ta'ala dime. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki fer nou toultan res avek li, ki fer nou realiz sa lobzektif pou ki li'nn kre nou, res dan so ibadat, siklonn kouma botan, nou res dan ibadat Allah subhanahu wa ta'ala, nou res dan lansegnman so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى الصحابة أجمعين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.